Hamakkai to nangan ekka hoi paribe ni? Mo nangan Chiranjit. Mui New Lawngtlai SBM cell-ot DEO ijebe ham gorong. Te attached to Songte mui both handle gorong, JJM, SBM mui duan handle gorong. Idu especially Songte. Te ecche jana jeyede ecche program-ot iye VCP guno bebare training-o bebare ami sunne. Te ecche program-o belai hi hobar saj? Ecche program-o daga oyede olode actually enekke program akkedi noi. It is very much first time oye. Senot somibar akkedi mui ekkan guri bekkuno idu hobatte jemme olode. Bad bagi jidukkun nahi Mizoramot District Council agon, sigunot mane je nahi FFC tengaun agon, orthat se tengaun direct PHE department-o somondoi. Whereas in Lawngtlai district-o bidire Chakma District Council ekko age, te Lai ekko age, te undi Mara ekko age, ui oboladi se Siha idu ekko Mara guri age. Ei sigunot hi nang hoide direct tengagun PHE-t no sominei akkene LAD somondi. Te whereas hi oi, jehetu LAD bo local administration department-o district council under-e thai enette, autonomy power age enette, tengagun hoito gom guri utilize no on. Senotte 2022, 2021 hoite bej tengagun ekko tara release onde. Honno district-ot ekko 2023 to 24 tenga release, fund release odon onno state-ottun ai. Whereas ama idu ikkunu 2021 hoite bej tengagun release odon. Hitte ole se tengagun already mane stuck oi elak, mane baji elak te hombe ai. Tengagun gom guri utilize no on karone. Senotte PHE sub dinedi ei state government-ore ekta ekko tengagun in collaboration with PHED and LAD tengagun ekko utilize guribak. So that tengagun gom guri hamot lagon, hamot lagei paribatte. Te to hodano hisebe ei agedi gome guri LAD fund-ottun je nahi Swachh Bharat ami umule ei hoda hoye ama hi hom dangubi dagiloi, dangubi dangu dagiloi. Te se belai i agedi nahi gome dale e fund-un gome utilize gora no jar, sen hobar sor nahi tui? Utilize hoito gorayo jai na no jai, jiddur mane ekko target fund guribette age, jemon nahi ei SBM tar ei mission no complete guribette central government thik sore pressure der state government ore. It should be mane target tan mane deadline ole 2024 song. Dega jatte ekko se deadline or bidire meet no obongoi, egottor no obongoi target to loi. Senotte aro bek tenga mane bolabol guribatte mane dogano tenga, SBM tenga plus indi aro FFC tenga on milinei mili aro bek jordar guribatte enekke hoide ai. Senotte very much first time iben otte hombe ai. Okay, okay. Te salen iye ecche training anot tumi bana tarare hi hi steps, hi hom training ot hi hi as a VCP, tumi hi hi guri, tara hi hi guri pebak se belai tumi hoyo nahi? Nahi yakke jedokkani tara VCP ham gojjo sini dole guri ham gojjon ne no goron se, seno belai inquiry gojjo na? Nahi bana tumi se hi hi guribek tara steps un tumi criteria gani tumi bana degedi jeyo na? Tumi tarare inquiry gojjo sen ekka hobar beni. Ibe ecche program o specially ono mane hi hom inquiry no gori. Amaro ekkan thik se guri je department ham gore hombe se ekkan responsibility ei jai hombe, ekkan daitto ei jai. Te amaro jingiri high level e jingiri habe de brainwash guri de hombe ai. Ama target tan milibette. Likewise, amiyo mane jijan lagene tara bujei diber sei, jemon how geotagging hingiri gore. Mane ami ekkore proman sedi kono geotagging, mane why geotagging is important. Tengaun ami fund release guribong, tara haun tengaun utilize gottak, hamot lagedak. Proof pan ami sedi, geotagging through di tara government ore report tan didak, podu di bade bade ekkore latitude, longitude, ekkore hubot gotton, on ground sedottun ami hobor pedong sedotte. Huji olong. Te aro ekkan iye pijo guribar sange olode, je nahi tumi VCP gunore tumi pot degei do hi hi guribak. Te ecche ama VCP gunore jahate jedokkani tara ham guri elak, se hamani hoyekkani oito tara bul guriyo te pare, no guriyo te pare. Te hi hom jonogonunoreyo tara hoito dole dale hi hom tara hi hi ham gocchon sini report ani di no di paron, di no paron. Te se bela iye hi hom, iye, jonogonunore, VCP, amar VCP Village Council President agone siguni, tara ham guribakke sini, hi hom, gome dale tara fund-un utilize guri paron tara, to, tumi siniyo se belai dege dune no do? Yes, se belai dege de. Look, mane hi hom, jenai mule ho ek polla mane 2024 o bidire target to age homme ai noi. Te ami, even it's like a jon andolon dokke, central government or ekko slogan age, jon andolon gorana, public awareness gorana homme ai. E jabot pan ecchon, jemon ekko ami ODF plus ot sommei. That means ami already ODF iyebo par oi jeyoi, ekko ODF plus. Hintu on the ground zero ami ejo ODF no oi. Ejo onek hili hili jagat mane pahana gonne guri manuj agon. Whereas pan bekkun degoi. That means mane tengaun utilize gomori noi. Mui sida guri hong mo hodagani. Tengaun gomori utilize gora noi. Tara panda sotto tengaun gomori utilize gora noi. Te senore ami aware guribatte, tengaun gomori hamot lagaibatte ebong ekka pressure dibatte yo hombe. Jehetu hamot lagan, sette it is important. Plus, omullo je hoijon boktat, and it's a fact. Sikkim is the first in sanitation and Mizoram is the second. Mizoram tara ekku, Mizoram target to ole tara pass uttakkoi. They have to bypass Sikkim, tara sadonde hombe ai. Mizoram e judiyo top one thai udi oi, jinnai especially gorib jaga age ama, Thingtlang honde Mizo dadi, ami rural area soi, mane jinnai very much remote hombe ai. Sinit gomori fund utilize non, whereas iyon state-an, main state-an uri jai oi, oi ami jinnai gorib jaga age, sini pije puri thai, especially in the western part of Mizoram, like CADC area, obe kene kori oi. Hitte ole fund-tun gomori utilize non, mui sida gori hong. Okay. Te je nahi tui hole iye fund-un dole dale e jabot utilize dole guri adamo adame no oi. Te se tengaun sale utilize judi no oi di oi gome dale judi tara ham no goron, se tengaun tara hudu nijeyon hi gocchon, sini tumi ecche training ot jidukkun nahi VCP elak sigunore do tumi training goccho. Train gotte somoy tumi hobe yo whether they are fit or not to handle this post homme ai. Te esenot te hi hor hoyo tui mane e jabot hudu se fund-un hudu jeyon, hi gocchon salene tara? Na, na, village council-o moddhe do sen do bekkune ekkan fact homme, ekka ekko thana bine oi, ekka ekko corruption do thai homme ai. No, no, no doubt. Everywhere in India there is ekku ekku corruption age homme ai. Te ekku do jukko bodoli jar. Te ekku je ami ecche Mizoram-an second guri ecche meeting-ot toye, Sikkim-an first age. And our target is Mizoram-an ami pas jagat nidong. Te sigiri sigiri jukko bodoli jai. Suni suni homme ai, sittun suni suni dei dei. Jemon ekku Mizoram-o bidire jakkani bekkani aibok, mui nije sidu mane iyot jeyong homme ai, ground zero jeyong, to ekdom poriskar homme ai. Tara yo fund pan, je fund-un tara pan, je fund-un tara ekku use guribak, pebak, se at the same time ami Autonomous District Council, amiyo se fund-un per. No doubt ami ekka mane dud didi ami hom pay gurinei. Hintu government ejo same fund-un utilize guribatte bekkunore de, song song gurinei. Hintu as per iye hijebe, hi hom, population hijebe, hoito ami tarattun bej pebo somoi somoi, iye no hong mui. Okay. Te salen, according to my perception, ekkan aro piso guribar sange olode, je nahi tui oi ekakko jo thana pore. Te ekakko jo thana pore mane dole aro hoyocchi, dole dale adame adame utilize noi, je fund-un tara pan, je nahi sanitation-o bebare obar, je nahi open area toilet banana belai, se fund-un uthum de oi. Te se de oi de senot 100% ottun tar mane do tara 70% hanne, because there's few of the development have seen in the area, me adame adame bari hom bana hoyekkani gorot te dega jai de development ejer guri ai de, mane aguni sal banana sini hoyekkani te dega jai. Okay. Te salen sut hi 70% village council president uni hanne te baj bagi bana hoyek jonore te gurib dukke gunore bag dune sen oi ne noi? No, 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 sitto noi. Not that much 70% thing on han guri mui seno no hongor. Agottun ektal bodoli jeyegoi mui no hong. I am feel proud that I work in the same department. Mane concern mane mo ham gorong, mui thik se proud tom ai. Agottun ektal bodoli jeyegoi. Akkadi tui gele mane pahana bagana payo, jara bidire jana hom ai. Ikkunu do para adam bagana every household pahana gor age. Hintu the level an, the level we are in right now, ODF plus, siddur noi de, achieve guri no pare de, hotte ai. Jemon nije ami corrupted, mui jodi goribong oi, te ekbar materials pen, first time ekko lo akkedi, mane ekko do via online oye, via PFMS oye, kuno akkedi hi gottak, sombak tenga mane materials ani tara nije hindi dak, like commode, every essential materials on thon bagera, and huribar, hi, tulibar horocchu, sigun cash tenga diye. Tai hi goron, se hamani no gurinei, jemon jinna materials sin tara, either sini cement ani bejibak, mui individually more mui example dine hotte, ole mui se cement ani bejim, commode to hena hoide iye sala hure tuli tom, tenga un bangim, indi pahar tuli no, tulo no jai. Sigiri on lep oi jai. Mui no hotte ole besi tenga un bekkun hamme gore, seno no hongor. Esen hotte, mane, Seno jo corruption, jara nije gole sen corruption. Seno pap hombe ai. Te aro ekkan iye pijo guribar sang. Je nahi iye 15 commission scheme-o hedokke guri mane hi hom, upper level-ottun duri idu song adame adame hedokke guri lumegi sen ekka hoi di paribe ni? 15 mane commission odo first-e gorattun eje, state government-e eje, te state government-e hi gore, jigun nahi direct district council age, sigun direct tenga un PHE department-ore bore de, direct gurinei, on their accounts, through PFMS. Hintu jin nahi autonomous district council age, Umlek Polo, I repeat, Chakma, Mara, Lai, ei tinno district council-ot se tengagun LAD di obakke ejon. Te LAD tun local body fund through, se through de tara VCP gunore don hombe ai. Ecche bile ekko step bano, ekkan bile side drain bano, ene guri goron hombe ai. Jokkon nahi ekko India is on high peak to meet the target of ODF plus and model. Jokkon nahi model obongo sokke ami, that means ami sokke mane success oide ai. Ejo te second stage-ot lungoi de ODF plus-ot. Te ekko jokkon nahi idu high peak-ot ham gorer, te hono mane direct tengaun LAD-re no dinei, ekkuno in collaboration with PHED jordar ham guribatte ekku amare milei dede ai. It is the fact. Okay, thank you. Te aro, te especially iye CADC area-t village council uno daitto judo age, aro te MLA, indi MDC, EM, hi hi agon, siguno daitto yo judo. Ten e jabot suno jaide personally mui sunnonge, mui sunnonge hi, VCP guni direct tara ham tara no gurinei, EM ho, siguno ugure bekkani bugei dun, tara daitto guri bugei dun ne no dun nahi, tara iyot ham goron sen ekka hoi di paribe ni? Yes. PHED is a, mane, state based department, and your topic is out of that. Phir bhi mujhe hom, hitte hom ole, because those FFC fund directly LAD do ejon, and LAD stays under district council. District council jon agon sot CMM do obviously involve obak do, that's it, bana idu song hom be ai. Te aro ekkan danguttun pijo guribong. E nahi toma training-ot umri je nahi dangubittun ekjonottun hoi jeyede, suno jeyede, je nahi VCP guni ham guribak, for the upcoming development anot je nahi VCP guni ham guri jebak, te se hamani, je hamani goron tara, iye hoyede, hoi jeyede te, iye photo upload gurinei, hi hi gocchon tara development anotte, hi hi ham gocchon sini tara photo udinei, te sini upload di pebak. Te se photo upload bana hudu upload dibek, te henguri upload dibek. Te aro ekkan next joint question pijo gurim. Te aro henguri upload dibek se belai sunibar sei aro siguni upload guri judi no janon, se VCP guni judi upload guri no janon, ba ho dole, ikku do new technology bekkani digital world oye, te judi no advance smartphone judi lari no janon, sigunore hedokke guri tumi training anot sige du hi gora jebo, judi tara upload diyo no janonne oi, hi gora jebo? Mane, si mane hi hom, je geotagging an gorana elo, se lakkedi puro puri fully department o under e elo. Mane technical assistant agon, data entry operator agon, tara ene ei ground zero jeinei jei gottakkoi. Te jokkon nahi iye thoroughly study gocche, ami suk peye je do edokkani adam, it is not possible to handle by department, mane ekko dibe sagori bolai, sudu jeinei jei hombe ai, and every remote areas, te hodok horot nigilibo sen ami hobor pei. Te ami bappede why not, mane ami dijon dijon training ot dagi. Either VCP bo janibo, amar ekkan monot borosa elo, or secretary bo janibo, amar ekkan iye elo. Ajkal school, ajkal bek smartphone laron, sen ami nije hobor pei. Plus, te aro se bej pek ekka gor de jar mui jo hom, ami jokkene training attend guri, sere sere mui nije no em hombe ai. Ami training attend guri, specially amar mane gomori siguro no se, jemon ecche hoi pola jugar pacchong hombe ai. Please, bap bhei lok ekka bojona, please, VC te ekka bojona. Either ami ui tiya diya gun, iye, paper te eji, ui ba ekkan duri tenga, ecche mane ecche FFC tenga pebong mane senekke iye une hocche ektal holon matti tumi nije dekko goi hudukko manuj oyon hombe ai. It was a big crowd. Before iyen ki ami training aro ektal conduct gocchi, sedokke manuj hom ejon. Ecche ektal oyon doi, because there is FFC agede, 15 Finance Commission agede senotte. Te plus tui je uploading ot hoda hor, online and offline, amar dogan tarika age. E dogan tarik hole ami guribo siyede, judi jigune paron. Te iye no hobor pang, jigun kecche mobile janon, tara ju gom guri ecche bujibar no san. Tumi nije dekko goi, ecche jaguluk. Ami se pressure, they will call us and we have provided already helpline numbers. Tara hare call guriba, judi no janon de oi. It should be done, either hook or by crook gora puribo jo hamakkai. Ei daittogan ama ugure pore hombe ai. Te aro ekkan iye, je nahi tumi do jo sige doable, tui hoi gele, henguri photo upload guri do smartphone, ecche ikko do advanced technology, bekkune hobor pebak. Te salen se hamani tara judi no goronne oi, je tumi training do hi hi gorana, as a VCP hi hi gora pore, sini do tumi dege do hi hi ham gora pore, daitto dege do tumi. Te se daitto ni judi tara judi dole dale ham no goronne oi, tara ugure hono action no pare na, na ama public kunottun, public kuno side odittun tara ugure action, complain ba ho, hiju motto mane hi hom complain di pare nahi, sen ekka hoi di sebe. Hamakkai judi gecchuro judi genuinely guri no janan de oi, bekkani no obak. Dhori na bile out of 100% bile 70% janibak. Iyan mor borosa age. But ecche tara no janileyo, bicche gom guri attention no dileyo, tara amare phone guribekkoi. Ami via phone, ami sen sige dibong hombe ai. Settoman agatte noi, uccho hombe ai. Te jigune gecchuro genuinely gecchuro no janon, ba gecchuro mane network bile dur dur se no mile hombe ai, no thai. Ami ground zero sut nije jebong, inquiry bojebongoi. Judi ami sebongoi, gocchona no goron. Tara judi gamala dora poribak. Judi gala dora poronde oi, action to hobai pai. Te sale iyot ekkan guri, iye, VCP guniyo aware oi paron para. Te VCP guniyo hoito hoi no pe paron. Tara gom ham as a village council president. Tara judi tara daittoni judi hoi no pan, tara ugure hi hi action lo pare sini hoyekkani hoi di paribe ni? Si, action lona means olode ama do tarare mane, iye, law and order do sedokke amar adot nei hombe ai. Jemon nahi ekku umile je, I repeat, ek polla hoyonge, FFC tengagun hittey 2021 hoite bej ejotte huli jadon. Stuck oyon do. Progress nei hittey. Likewise, amiyo tarare fund bondo guri dibo. Aro se aro sagor fund thage, iye do bana FFC hombe. Amar SBM otte do tenga fund thage. Ami nije jene je individually banei dibo tarare, ami seni tarare provide no guribo, se development ani. Obo ecche ama Dangu Chiranjit babuttun, ami je nahi, ami suni je Dangubi aro Dangu Dagi, jittun nahi tara ecchon, tarattun sinulonge Swachh Bharat je nahi ama sanitation-o bebare, porichorommo bebare, hajor bijor pelena bebare, aro ama drain water, te aro pani, hai hure ama gang sor age, se panini henguri ami iye, hi hom, well sanitize, henguri pon guri ami sap sugudi guri henguri thobong. Se belai aro je nahi scheme-o main agenda gan te ami Danguttun ecche sunibar jebong. Si amar PHE department-o itself nangan ole Public Health Engineering Department. Mainly it handles two branches hombe, ek do pani belai, ek do sanitation belai. Si pani bo hi hom pass, mo ke pani bo dekar somo, JJM hombe ai launch gocche. Ei 2024 January bidire bek adamanit Har Ghar Jal odo. Bek gorane pani odo. Te sibe department handle gore kuno public o sot daitto gan nei. Sibe target tan mile paribongoi. Mor drirho bicches age, se ami target to mile paribongoi because sibe department te nijeyo handle gorer hombe ai. Te ekku akko branch hi bagi age je SBM, Swachh Bharat Mission no. Te sot hintu ami nije involve oi pore, because se aro department aro to par horan tuli no dibogoi, pan dileyo hombe ai. Edo ami o do bana pipe un dilegoi oi hombe ai. Ebe do ektal ami involve oi pore, tora na tui jutta be he bile iyot pele na dir mana hore no paribo. Pan he bile iyot pele dare mana hore no paribo hombe ai. Te whereas ikkunu je mane judi SBM ami tulona guri di oi, JJM already lunge goi ikkunu, almost. Ei January bidire bek declare guribak hombe ai. Te ekku SBM o tei jabo goi. Te amaro behavioral change ana puribo. Public kunoro amaro nijo hajjekkani bodola puribo. Ek, judi ami sap subida guri thebar sedi oi aje, dui, bana hono ei SBM o bidire bile bana bile ami ham no gorir. Ami do gurilo gurir hombe ai. Se loge aro IEC involve oye. Information, education, communication. Tara thik se public aware guribak, jon andolon guribak. Ebak joidu ekko appointment peye hombe ai. Tin, WASH. WASH ekko age, water and sanitation. Se WASH-o yo ei Lunglei ami direct hoite meeting age. Ei grey water management bepare. To amla pani ani sab subidha guri hebong, hi guri nei. Ebo Pachtola ODF sot bekkune no akak kombe ai, joppai no akak hojatte ai hong. Te ekko ODF plus, ekko senere ami guri maintain guribong. So, se bidire hi age? Ikko tore je pahana ghat age, sibe ta bolle to aro se para nei ar. That pahana ghat to you have to convert into twin pit, se single pit to. Se provision ecche, e under-e, ami dibong e under-e, English under-e. Te tui je half dorone joppai pelo, sob community compost pit, community sock pit banei dibong. Mane 15-20 jon gora bile ekkan jagat hajor pedak compost pit. Bile 10-15 gora bile ekko pahana ghat bile tara se goni pele dakkoi. Sock pit. Te ekko simere ami hingiri tole hingiri bebohar guribong. Se last-ot jon model ebo goi, se amar structure ebo goi. Hi structure? Gonittun bile hingiri manure banai. Senokke machine ibak town area-t. Gela barat mule je pube na hoi Anjali Barma, WASHA-r coordinator, Mizoram-or pube ai. Ta loi ami goda berei, goda loi jeye, songte goda berei. Ami jaga makke iben group bile amar senokke ekkan gonire manure banade machine. Hudu ekkan jaga pebong nahi banei dongi. Ami Central YCA-yo collaborate gurinei tale meeting guribar elo. Hintu somoyo onutette karone meeting guri no pari se Anjali Barma loi. WASHA-r coordinator bro hombe ai. Sene sini amar ala ODF model bidire. After achieving this sock pit, community pit and single pit to twin pit jodi ami ni achieve guri pari de oi, te sini ebode grey water management, side drain, se pani gani hundi pele oi. Pele buli buli sini phone eri guribong. Pele goda ultimately hundi goda soto goda ami goda bereye. Canal goda canal un sei, sewage un sei hombe ai. Hajor hajor pele han sindi, hintu obviously what is the source? Joto jogan. And to jogan is the main source of our drinking and both bekkani hor pom be, sut pan tulibong ingli. Te sen ultimate solution jo anibette machine ebo. There will be some kuch na kuch to ebo tarika hoga hombe ai, Hindi de hoga bara. Mu samara de kasara bara honot bajong baddo Ingreji nola Hindi hoi pam. Robo gola bo ekka banga banga do. Te ek goni belayo. Tui bele 15 guri to agor, se 10 din 10 din puribo do. Sibere hingiri manage guribo, ekko aijolot to goni tara boni ni gari loi ba, ui durot tinere manure banandoi. Te sine fight gurinei bejon. Income oi, public or hombe ai. Senokke tarika ebo. Provided we have to bring behavioral change. Amare ami bodola poribo, hachchegani bodola poribo. Ami jodi bodoli no pari ai, government ai umur bo amare di puri no ebo goi. Once that line jabo goi, tab to kuch bhi nahi milega. Jaise hai waise hi rahenge. Bare bare jattune jebak koi age hombe ai. Ami thebong. Senotte iyen mor ekkan diriro bicches age ama samne hoidu ami age ejir onno manjor loge loge. Please be aware oi. Please mane gom gurinei tengan utilize guri. Plus ama je hachchegani age siniyo bodoli. Judi ami aro ittumet gom judi fund facility aro judi development sedi oi. Te aro i ami Danguttun pijo guribar sei. Jai hok, umuli je nahi ama Dangubi hoi jeyi. Te do onno mane bejadi tara hodadi hoi jeyi. Te aro ama janaganuni, ama Chakma janaganuni aro ittun bej buji paron para. Tui ekka guri te tight aro untight belai ekka guri bujei di paribe ni. Actually, tight, ami jibe nahi use guri sombe, tight to prottek tenga finance-ot tumi dhori lo 100% age gurinei. Thai oni? Ta sottun 30% ami se tight, untight-ottun, from FFC-ttun ami untight-ottun borebongi. Ta 70% ami SBM-ottun dibong. Se hamani ami direct department-e guribong. No one will handle it. Ami nije handle guribong. Ami jene je bani dibong oi. Sini ole bor bor, bor bor hamani. Ekko compost pit community-tte 10,600 tenga ragede ami. Suppose, sojatte odam sibere budget bane. Te sebe agede untight-to. Untight-to tara nije nije single pit to twin pit tara convert guri ebak, jar bile pana obo tara pana obo ebak. But that should be used in sanitation, 50%. Amiyo tarayo. Te je nahi water sector bo age, mui sibe yo hong. Water sector bo ekko fully je je mandar age, soli jalle hombe ai. Tobuyo iyot jogon involve oye 50% water sector jon age, iben aro tara direct pani dibette noi. Je nahi bile adamo bidire structure age, bile ekko, tar bile ekko intake age, sibe bile bangi, sibe repair gorlo ja. Tar bile ekko reservoir age, sibe bile bangi, sibe repair gorlo ja, se tengattun hombe ai. Bile ek dagi bile manuj bile mane ek jak bile paj giri, they are bile out of the town. Bile hiyeni hiyeni tan, tarare ami ekko pond suri diyoi, ho huri diyoi, ba bile ekko well huri diyoi, singiri 50% utilize obak, ingiri 50% utilize obak tenga hon sinik gurine. Tobe tight-tune on sanitation and water, untight-tune on sanitation and water, because ekko jor laga porte, that's it. Jai hok, ecche ama Dangu Chiranjit aro tara ama team-uno ugure ami bari huji oyi. Je nahi Dangu Chiranjire hojei ama Changmaguno gai tara ikko do ama Chakma for the Development of Our Society, ama Changma jatto sobi dibelai, development-ano belai tara hi hi scheme, scheme-ano onusayi tara je nahi action lobak development-anotte, je nahi steps-un lobak, tara lode somoy important olode, te hoi jeyede olode amar jonogonunottun hoda lagibo. Ami jonogonune judi gome dale well balance guri judi hygienic guri no thaide oi, sanitize guri no thaide oi, tara hissu ham dole dale guri no paribak. Se loge loge ami jonogonuneyo important ei hamanot tara je scheme-an guribar sadon, se scheme-anot amiyo jonogonune involve agede sen janinei bekkune aja gorong iye tumiyo e scheme-ano belai ama public-kune, society-gune tumiyo tara ugure support gurinei tumiyo dole dale tara je haman guribek se haman tumi dole dale tara loge loge sombol guriba guri aja gurilung. Ecche e hodagan itto guri thum gurinei ami janagan.